Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d pizza carrée, pizza-nni nxeddem zik. Bninet, telha, pour changer, anebdu twalam, iḥemmel yakk les pizzas yakk, ḥemmlen-tt akk medden. Bon, isufar ara teḥwiǧem, ad teḥwiǧem dagi lkas uyefk. Ad yili tiède, iwakken ad texdem lexmira-yagi. Lexmira n temtunt, ad tuqmem dagi yiwet n tejɣelt. Ad as-ternum yiwet n tejɣelt n sskeṛ, iwakken lexmira-yagi ad texdem ccɣel-is. Ad teččuffu mliḥ ma ad as-ternum sskeṛ. Akka. Ad t-rwiɣ akka, ad t-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad texdem 10 dqayeq. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer-s. Ad d-heggiɣ tura awren d lfarina. Ad d-siffeɣ dagi yiwen n lkas n uwren arqaq. Ḥemmleɣ-t s uwren. Ad s-d-rnuɣ ɣer dagi tlata lkisan n lfarina. Akka d amezwaru. Ad d-rnuɣ wis sin. Ma yella d wis tlata, ad t-ǧǧeɣ d aneggaru. Alma walaɣ, twalam lfarina tella tin i icerben, tin ala, awren daɣen kif kif. Ma ixuṣṣ-iyi ad t-rnuɣ, ad rnuɣ, ma ulac, ad t-ǧǧeɣ. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Ad ten-rwiɣ akka yakk. Atan twalam, tcuf lexmira. Ad s-d-rnuɣ ṛbeɛ n lkas-nni i qaseɣ kullec. Zzit uzemmur. Bac ad tas croustillante, ad tas bnint daɣen s zzit uzemmur. Tura ad s-d-smireɣ ad nexluḍ akken. Ad s-d-rnuɣ kan cwiṭ n lfarina. Sin lkisan-nni qadden-iyi. Tijɣelt neɣ ar snat. Ilaq ad tili cwiya d taleqqaqt, atan ur s-d-rniɣ ara lfarina. Ad tt-id-rriɣ kan cwiṭ. Attan taleqqaqt. Atan tura imi yesɛa awren, ilaq ad tt-yerr i bnadem cwiya. Ṣafi, atan tewwi yiwen n lkas n uwren, sin lkisan n lfarina. Ad tt-rriɣ akka kasa n snat tlata n dqayeq kan. Attan tura, ad tt-id-serseɣ daki, ad tt-ǧǧeɣ ad tcuf, ad tt-ɣummeɣ, iwakken ur tettɣar ara, iwakken daɣen ad teḥmu ad tcuf. Voilà, tura ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Aql-i qqimeɣ-d daki tlata tjeɣlin n zzit. Gezmeɣ-d daki snat n tbeṣlin. Ad tent-ǧǧeɣ ad qlint. Ad s-d-rapiɣ snat tfednin n ticcert. Tabat, tabat, ttwalit la vidéo arma d la fin, parce que des fois, ad d-ttakeɣ des astuces, ad d-ttakeɣ des conseils daɣen, parce que chaque personne yesɛa ses méthodes usewwi, yesɛa ses astuces. Donc, yelha bnadem ad iwali akk la vidéo, i wakken ad d-tawiḍ yakk seg-s ayen yelhan. Voilà. Ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic. Ṭumaṭic tella tkunjli. Azal n rebɛa neɣ xemsa ad txedmem ṭumaṭic. Parce que nekkini ma yili rxiset i la tt-ttkunjliɣ. Tura ussan akka attan tuli cwiya. Attan waqila 13 000 neɣ ma 14 000 le kilo. Donc jebdeɣ-d taki i kunjliɣ. Ma terxis, ttrapiɣ ṭumaṭic, tteččareɣ-tt des sachets de congélation, bac i wakken ma teḥwiǧem ad tt-id-tjebdem. Tura taki, aṭas i tesɛa n waman, les glaçons. Donc daki waḥed rebɛa ar xemsa n tḥebbuyin n ṭumaṭic ad trapim. Tura mi tefsi yakk ṭumaṭic-nni, ad s-d-rnuɣ le cube de bouillon Jumbo i xedmeɣ deg uxxam. Lbenna kan ad as-yernu i tčekčuka-yaki. Ad s-d-rnuɣ cwiya ifelfel aberkan. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ n zɛiṭra. Yakk tejɣelt ifelfel azeggaɣ. Akked lemleḥ, bien sûr. Ad ten-id-rwiɣ akka, ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad teww. Ad s-d-rnuɣ cwiya n lmeɛdnus akka. Ad tt-rwiɣ, wa tt-ssenseɣ tura, tewwa. Atan tura kullec yewwa. Taki ad tt-nsuf. Ad tt-id-kkseɣ akka. Ad tt-id-serseɣ daki. Ad tt-id-bḍuɣ daki f sin. F snat n sniwat. Ad d-gguɣ yiwet. Ad tt-id-lliɣ tura akka. Atan wwiɣ-tt-id tura di sniwa. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt teḥmu. Ilaq ad tili teḥma mliḥ, mliḥ. Ad d-uqmeɣ tčekčuka-yaki. Atan tura, ɣummeɣ-tt-id yakk s ṭumaṭic-agi. Ad s-d-rnuɣ azemmur. Azemmur mačči d aberkan i la xeddmeɣ nekkini. Wagi d azemmur ameqqran i ssewweɣ nekkini deg uxxam. Donc aberkan-nni ur t-ḥmileɣ ara aṭas. S les produits chimiques i t-xeddmen. Donc ssewwayeɣ akka kan, netta d win i la xeddmen yakk lɣaci. Nekk ad xeddmeɣ, ad ssewweɣ, ad t-yessewway lemleḥ. S lemleḥ kan i t-ssewwayeɣ. Voilà. Il faut éviter yakk lḥaǧa n diri, lḥaǧa les produits chimiques. Akka. Ma yella lmeɛdnus bac ad zzuzreɣ ama teffeɣ-d, axaṭer la yettkaw zdaxel, la yettɣar. Tura ad tt-rreɣ ad teww, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen. Attan tura tewwa. Aql-itt tgezzmeɣ. Attan tura gezmeɣ-tt-id, ad s-d-rnuɣ, ad s-d-zzuzreɣ akka lmeɛdnus. Taki lpizza n zik, l'enfance-nneɣ. Taki yellan zik, tura attan tbeddel. Mais bninet mliḥ mliḥ. Atta. Taki lpizza n zik. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb, ad tt-tɛerḍem. Bninet, croustillante. Akken kan ad tt-bɣun lɣaci. Tura ad uɣaleɣ la mayonnaise. Uqmeɣ-d akka yiwet n tmellalt, zzit, yiwet n ticcert, cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n mɛednus, ad ten-id-miksiɣ irkel. Ad wen-serseɣ le lien-ines ma tebɣam ad tt-txedmem, la mayonnaise. Ilaq ad tsersem ukessar, ad tettalim cwiṭ cwiṭ. Atta. Ad as-d-rnuɣ tura lxel neɣ lqareṣ, kul yiwen acu yesɛa. Atan tura kfiɣ-tt-id, atta muqlet la texture-nni-ines, u bninet mliḥ, muqlet aya la couleur i tesɛa. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Leḥcic-agi irkel, ad wen-d-serseɣ la vidéo, le lien-nni-ines, xedmeɣ-tt. Beṣṣeḥ bla ticcert yakk d lmadnus-agi, parce que wigi yakk, yella wi ten-iḥemmlen, yella win ala. Uqmeɣ-as tifdent n ticcert, ifelfel aberkan, lmadnus. Teffeɣ-d une très bonne mayonnaise. Atan, ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.